Kuv hnub no ua nqaij noj, hnub no ib tug kwv tij tau nyab tshiab lawm. Ib tug kwv tij ua nyab tshiab, ua tub thiab nyab tshiab plig lawm. Tuaj lig lawm thaij tsis tau pas tas tua npua rau nej saib lawm. Txhoov nqaij rau nej saib tsis laib, tam no twb hau lauj kaub, twb hau lawm. Tam no yog cov ab liab tuaj nqaij noj na, tam no twb txhoov nqaij tas tshuav luag cam tau pawg lug xwb na. Ib ntsis thaum rau thiab thaum yuav noj mam thaij rau nej saib na tsoom phooj ywg na. Cov no auv dawb, ua nqaij npua auv dawb, nqaij aub dawb. Ces mas yog muaj txuj lom txaus txhub txhij niag qab dua tiam sis mas tsis muaj, ua qab ua kaub ke na qhov no na. Ua kaub tshaj no yog nqaij ncu na. Kub khe mas nws yuav tsum muaj qos yaj yim de, muaj ntau yam, qe no ib puas tsav yam, tab sis mas ntawm koj mas ua ua thiab. Muaj ua Tsis txawj dab tsi, twb tsis tau nto tim xyoob, twb tsis tau tim xyoob twb ib zaj ho. Cov no ua ciaj na, ciaj ntsw nqaij no na. Ib chim rau kuv mam thaij rau nej saib dua na tsoom phooj ywg na. Pab pem no yog pab Aib Liab ua nqaij tiav ces kuv sib tham hu npias na. Txob, peb ua li no seb nej ho ua li cas na, seb puas qab li cas na. Leej twg paub los ho pab qhia qhia thiab na. Tiag tiag mas yuav laib, yog nqaij ncu mas yuav laib mas yuav thiab niag dos loj ib xwb, qhov puas dos loj ib xwb. Tso laib tso dej kom ib nyab nws npau kiag thiab qab, ib tso. Muaj ib tug laus no tuaj ua nqaij noj thiab mas zoo siab kawg nkaus lawm. Tso kom yog nyab yees qhov koj no yog kom nws cov koj nkaus qhov ntoo tsi, ib ntsis nws cov lo ces mam muag, koj tseem hau ntev. Nqaij auv mas koj ua tus cov kua hauv tsawg tsawg lawm xwb mas thiaj qab, nyeem nyeem cov kua nyeem thiaj qab. Peb ua ciaj, ciaj ces kua txob, muaj maj naus, thiab muaj dos. Tseg tseg dos puas muaj dos xyaw a, ciaj a. Tseg qhov ciaj. Npau nto plaws ces tsaws na. Npau nto plaws ces kub ces. Ob leeg tsaws. Ob leeg tsaws laib na. Ob leeg yog tsaws tsev luaj kaub kov ces nqa tsis tau cov hluas nkauj loj loj na. Cov hluas nkauj 50 kis lus 70 kis lus twb nqa tau. Hluas nkauj mas zoo nqa lauj. Ob leeg nqa tsis tau. Yog phaj ej los ua nqaij noj xwb na. Twb tsis yog ib leeg, ob leeg nqa. Phaj ej no los ua nqaij noj los nqaij noj xwb na. Nqaij txoj, pab yog tseem khoob khuab ces tsam tsis haj lauj kaub no kuv xav mas ib tug nyuj twb tseem laib lawm. Ib tug hluas nkauj twb tseem nqa tau lawm, yog nqa tsis tau lawm. Hnub no cia cov poj niam nyob na, cov txiv neej ua noj xwb na. Rau qhov tias cov txiv neej txawj ua noj ua haus heev ces txeeb hauj lwm ua tas lawm. Ob yog no tsaws lawm. Tsis laib ces neb muab ib nyuag zij neb mam li tsaws sab pem tuaj sab nrad thiaj zoo nqa. Sab tsaws na. Khov khov lawm. Muab qhov ntxiv. Yog thaiv yawg kom nyob ntaiv yawg, yog thaiv kom nyob ntaiv yawg. Ua tes khov khov lawm. Ua cas yog tod cas peb ua rau dig. Neb tus no, poj niam muab neb nrauj thiab los. Neb ua tsis xam kha kiag ne. No, tsis tau poj niam thiab los poj niam muab. Nrog hawm los wb tsaws sab nrog hawm ua cas los ntshai tsawv li. Ib tsoom phooj ywg na, tam sim no tua kiag lub rooj laib kiag li no na. Ntaj hu cawv hu plig tsis tes na. Ob tug no ho puas cawv lawm. Peb tab sis rau kiag li no lawm. Tij coob kawg nkaus thiab na, rooj puv nkaus li thiab na. Tau nyab tshiab ces peb ua no xwb tsoom phooj ywg. Npaj tau li no xwb na, npaj ib tag kis no tau li no xwb. Neeg tham thiab neeg tas zog lawm. Ob tug tom niam cawv, tsoom phooj ywg. Kwv tij tuaj zaum puv nkaus li no, yeej coob kawg nkaus li thiab. Haus npias, noj mov mas noj nqaij mas noj, haus npias. Koj tias tshuav li 5 xyoo tom ntej ntxiv. Cov hluas no xwb. Npaj tag kis laib pluag mov qaib no xwb lawm tsoom phooj ywg lawm, peb ua laib li no xwb, nej txhob ua li cas los qhia peb thiab lawm, nqaij npuas xyaw zaub xwb na. Nqaij npuas xyaw zaub. Peb khob los? Peb khob los cai na. Seb aus peb khob, seb aus ib hwj. Koj 24, 25 na. Peb leej sib kuv. Kuv qhov muaj 25. Tau tsis ntawd, tau qaug tsis ntawd, ib pliag ces tsis ntawd.